Ase ekeombe ekemo kemanyekanete buna International Solidarity Foundation nigo kiarure bono amaigerio gochia ase ekeombe ekemo ki'abasubati ekia Bosinya ime y'ensemo ya Ting'a ase ekaunti eye ya Nyamira buna enchera eyemo y'okwegendereria ase boigo babasemie obobe bw'obotumoki bw'amariogo y'ogotindia ne chisegi chi'egenka. Oroboti orwo nigo twariganeigwe nomogaso Esaki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira ase erieta Job Mangi. Ebinywegwa bitancheiri, chisegi chi'egenka, na okounererigwa kw'oboene bw'abasubati, na egati y'amang'ana airaniri amagenderero maega ase orogongo rwa Gusii. Abang'ina korwa ase ekeombe kia Bosinya CBO gegotoka ase ensemo ya Ting'a, ekaunti ya Nyamira mbanyora amaigerio igoro y'obobe bw'amarua atancheiri. Omoroberi oyio nigo oariganigwa nekeombe kia International Solidarity Foundation. Naitwa Bella Kemunto, nafanya na shirika la International Solidarity Foundation. Kwa sababu pombe imeleta a lot of conflict kwa jamii yetu ya hapa Kisii na Nyamira. So tuliona tushirikiane na NACADA kuleta hiyo hayo mafunzo kwa community na tuweze kuongea na wamama na wazee kuwa njia mwafaka ni gani ya kuendelea kwenda mbele kumaliza hili janga la pombe. Ebinywegwa bitancheiri nigo bikoirania chisemi chi'abana magega na gosaria oboamate ase chinka, buna omoteneneri bw'ekiombe kia Nakada Samson Wabisa abagagototebia. Mara nyingi utapata kama wakina baba wanatumia pombe kupita kiasi, na wakirudi nyumbani jioni tunakuwa na shida chungu nzima, kunakuwa, kunakuwa na ugomvi, hasa wasichana pia wanahusishwa katika kutengeneza na kuuza hii pombe, na hii ina interfere na development ya watoto. Mbase emiguko bwatesia eserekari, erinde gosiria okoengwa kw'amarua atancheiri ime y'ekaunti ya Nyamira. Na tumeambia ya kwamba washirikiane na sisi kama serikali, afisi ya county commissioner, afisi ya county commander ili kuhakikisha ya kwamba hii janga imeenezwa. Abang'ina abwo mbateba buna amaigerio ayio nachie kobakonya erinde batware oboamate obuya ase chinka. Igo buna abang'ina twanyorire amafundisho amanene, naende igo tokwarigania bonsi baria batachicha, naende tokoiraneria mbuya mono ase eng'encho mwachire mogenderere gocha botambe motofundishe. Buna intwe abakungu twagure, nintwe twagerire ense yasirire, nintwe twa tokwenga amarwa. Iga bono to twasomire ebinto ebinge buna intwe abakungu, toe twekei, totige kwenga, erinde nario ense erakore ki? Ense nario erabe buya. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi.